Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya. Di video kali ini kita akan membahas tentang animasi lagi, dan kita akan membahas tentang animation composer lagi, lanjut tutorial yang minggu kemarin. Nah, sekarang kita akan jadi di animation composer itu ini langsung ke After Effects aja ya. Saya udah buka After Effects-nya. Jadi di animation composer itu selain ada animasi, dia juga ada sound effect-nya. Nih, sama ada transition-nya. Kita akan coba bikin dua video aja ya, dua footage menggunakan transition dan sound effect. Misal pertama-tama kita bikin kalau nggak ada animation composer-nya, kalian ke Windows, terus animation composer. Nah gitu. Kalau nggak ada berarti kalian belum install presetnya. Di video tutorial sebelumnya udah saya kasih tahu linknya juga kok, dicek aja lagi. Nah, ini tuh kita bikin pertamanya komposisi dulu. Komposisi 10 detik aja. Atau berapa ya? 10 detik deh. 10 detik. Udah. Nah, udah kayak gini kita bikin namanya solid control Y. Kita bikin warna merah atau biru. Nah, kayak gini. Ini kita potong jadi cuma 5 detik aja. Sama solid lagi, biru muda. Oke. Nah, ini selanjutnya balik. Nah, pastikan dia perpotongannya pas. Nah, ini pas. Nah, selanjutnya kita bikin, tuh kan ini jomplang tuh, tek tek tek. Nah, ke animation composer, pilih transition yang kalian mau. Misal ini boleh nih. Nah, yang kayak gini. Di video yang ini berarti kita ke out. Oh, dia bikin layer baru. Nah, di video ini kita yang out. Nah, gitu. Oke. Nah, di video yang ini kita yang in. Klik lagi in. Nah, jadi kayak gini. Nah, gitu. Ya, seperti itulah kira-kira. Nah, setelah kayak gitu, kita cari sound effect. Transition. Kayak gini, misalkan langsung ke sini dulu. Nah, dia bikin layar baru. Kurang pas. Kurang. Nah, segini. Terus misalkan kita mau bikin animasi jagat media gitu ya. Di sini jagat media kreatif, browsing kreatif. Oke, simpan sini. Nah, udah kayak gitu dia masuk ke layar yang ini. Terus kita bikin teks lagi di layar yang ini. Misalkan present gitu ya, misal ini contoh aja. Sip. Nah, udah kayak gini kita bisa mainin animasi si
si teksnya. Misalkan teksnya kita bikin transition effect preset berlebihan. Nah, misalnya ini, yang ini dulu deh. Kita klik di sini. Apply as in sama animation composer, apply as out di belakang kayak gini. Itu terus dia ganti set. Nah, kayaknya sebelum ini deh lebih bagus sebelum transisinya dimulai. Nah, di sini kita pakai yang ini boleh set tuh. Nah, kayak gitu. Oke, itu aja. Sekian tutorial dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.